اللهم صل على محمد وآل محمد. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Бугюн 8-инде май айны, 2016-нчы йыл. 42-нчи дарсыбыз «Ианату Талибинден». 185-нчи бет. Дарсыбызда сёйлей нажас затны гьакъындан. Айрокъда мунда бек агьамиятлы масъалалар бар, тузлангъан балыкълар болуп ва огъар ошагъан башгъа-башгъа затларда. ونقل في الجواهر عن الأصحاب. Жавагьир деген китапда асгьаблар айта: لا يجوز أكل سمك, ярамай балыкъны ашама, ملح, тузлангъан оьзю, ولم ينزع ما في جوفه. Оьзюню ичиндеги заты, къурсагъы бар чы, нажаслары чыкъмагъан кюйде тузланса. Гьали шолай бите къаламы да? أي من المستقذرات, ичиндеги шо чирик затларындан. وظاهره, бу сёзню алсакъ биз, لا فرق بين كبيره وصغيره. Уллу балыкъда, гиччи балыкъда башгъалыкъ ёкъ. Бариси де нажас бола деп англашылып къалды. А биз ашап турабыз шо балыкъланы, гиччи балыкъланы къызартып. Ачып къурсагъын чыгъармайсан чы. Нажасын ашайбыз алайса. Ёкъ. Гьали мунда бираз подробность бар. Экенли англама тарыкъ эди. ذكر الشيخان, эки де шайх англатды бизге, جواز أكل الصغير, гиччисин ашама ярайгъанны, балыкъны. Тузланса да, ичиндеги заты чыкъмагъан кюйде. Неге тюгюл эсе, لعسر تنقية ما فيه. Ичиндеги заты булан бирче ашама ярай, къыйын саялы ону ичин тазаламагъа. وكذا деп эсгере бу «Ианату Талибинде, إن سهل تمييزه. Гьали мунда айтды чы, шо ашама ярай, къыйын саялы деди ичин тазаламагъа. Гьатта техникалар чыгъып, гьали бар чы не тюрлю техникада. Гьатта енгил болду гьали. Нажасмы? Тюгюл дей. Енгил болса да, шо гиччи балыкъныки тазаламагъан кюйде ашамагъа ярай. Мунда бек къыйын зат ёкъ. Просто къайсы ярамай? Уллу балыкъ тузлангъан, шо ичинде кёп погъу да бар. Гьали хам деп ашама ярамай шону. Погъу булан бирче ярамай дей. А бир-бир адам бар, англай, тузлангъан балыкъны ашама ярамай деп эсине геле ала, уллу балыкъны. Мунда айта, ичиндеги заты булан бирче ашама ярамай. Ичиндеги затын тайдырсанг, уже о таза бола. Гьайванны къурсакълары тюгюлмю? Омуру покъдан толуп тургъан ичи. Яраймы ашама? Ярай чы, жувуп тайдырсанг. Жувуп тайдырсанг, тазаласанг ярай. Шону йимик балыкъ да ярай къала, тазалагъан сонг. Уллусу. Гиччиси бирче ярай ашамагъа. Гьали гелейик, وكمسكر. Дагъы да нажас затны санавуна гире гьар эсиртмеге ярайгъан зат, صالح للإسكار. Гьар эсиртеген зат. Не зат сюйсе болсун. Шо бариси нажасгъа гире деген. فدخلت القطرة, гьатта бир тамчы буса да, шо да нажас деген. Гьали гьаракъы сагъа стакандан бирден тёгюлсе, шо шарбарынг намазгъа тиймей, жувма тарыкъсан. مائع, эсиртеген зат жидкий болса. Амма булай сухой зат бар, эсиртеген. Шарбарынга тюшюп гетген булан нажас болмай. Гьали булай тилни тюбюне салагъан къатты зат. О болмай. О да эсирте чи. Нажас этмей. كخمر, чагъыр йимик. وهي المتخذة, чагъыр деп айтагъан зат не затдыр? من العنب, юзюмден этилеген зат. ونبيذ, кишмишден. وهو المتخذ من غيره, юзюмден оьзге затдан алынагъан затгъа набиз дей. Юзюмден болгъанына хамр дей. Эсиртеген зат юзюмден болгъанына хамр дей. وخرج بالمائع, шунда жидкий деп англашыла, исключение чыгъа, البنج والحشيش. Анаша, шо сортдагъы затлар бар чы, сухой сорт. Шолар нажас болмайгъанына. Ашамагъа оьзюню гьарам буса да, къолламагъа Нажас болмай деген зат гьалал, къоллама деген зат тюгюл. Нажас болмай дегенде, уьстюнге тийген булан нажас этмей. Но ашамагъа ярамай. وتطهر خمر تخللت بنفسها من غير مصاحبة عين أجنبية. Шо юзюмден болгъан эсиртеген чагъыр оьз башына узакъ къоюп, хансгъа айланса, таза бола къала. Англашылдымы? Гючюн тас этген. Кёп заман къойсанг, гючюн тас эте къоя. Оьз башына. من غير مصاحبة عين أجنبية. Амма сен бир затлар къошуп, юзюмден болгъан чагъыргъа, ону химияны гючю булан гючюн тас этдирсенг, о вакъти шо нажас кюйде къала шо. Шо тёгюлсе де уьстюнге нажас эте, ичме де ярамай. Амма хансгъа айланса яраймы ичмеге? Ярай. Бир керен бир асгьаба, радияллагьу ангьу, ичип геле тура болгъан дей. Ай, яда ичип геле болгъанмы, яда къойнунда шо ички, гьаракъы болгъан. Умар асгьаба гёрюп, «Къойнунгда недир?» деген. Къоркъуп, «Я Аллагь, гьали шу мени Умар асгьабадан къутгъарсанг, дагъы ичмес эдим», деп, сразу юрегинде тавба этген дей. Шо заман ханс да къойгъан Умар асгьабагъа. Аллагьгъа тилеп, ханс да къойгъан. Къайда, гёрсет, гёрсетсе, хансгъа айлана алгъан аз замандан. Аллагь, адам герти тавба этсе, сразу заман бар затны алышдырып къоя башгъача. Шолай сен бир зат ташламай алышынгъан шонуку. Шолай ичме яраймы? Ярай. وإن لم تؤثر في التخليل. Гьатта сен ташлагъан зат шону гючю булан алышынмады. Алышынды оьз башына. Но сен всё-таки ташладынг, алышынсын деп. Шолай болса да, шо вакъти шо таза болмай. Англашылдымы? كحصاة, сюйсенг таш ташла. Сен ташладынг чы бир зат, шогъар бир действиясы болсун деп. ويتبعها في الطهارة الدهن. Айтды чы, гьали бир савутда бар шо юзюмден болгъан чагъыр. Ичсенг эсирте, дюр чю. Сен къойдунг башын ачып. Кёп заман къойдунг. А, къарадынг, ийиси де тайды, гючю тайды. Гьалал болду ичмеге, тюгюлмю? Тайды. А любой башгъа нажасса, жувмасанг таймай нажасы. Тюгюлмю, жувма тарыкъсан. Опурагъынга сийдик тёгюлген буса, яда, амма о оьз башына тая, узакъ къойса. Шо оьз башына таза болгъан заманда кувшин бар, шону алгъан кувшин. Шо да таза болуп къала. Амма сен бир кружкагъа сийдик алып тёксенг, тёкген булан кружка таза болмай. А чагъырныки шолай оьз башына тазаланса, шо савуту да таза болуп къала. Шону да жувмагъа не обязательно. Эгер сен, мундан англашыла, гьаракъы алынгъан стакангъа тойда тёгюп сок ичме айлансанг, шо ичген согунг нажас бола. Англашылдымы? Гьаракъы тёгюлген зат, о нажас, о савут. Англашылды? Сакъ бол, тойларда барма къаршы. الدهن деп айтагъан зат кувшин деген зат. Кувшин де таза бола, шо чагъыр таза болгъанда йимик. وإن تشرب منها, нечакъы кувшинни шо гьаракъыны впитывать этеген тайпасы болса дей. Нечик бола чы, кожаный бир терилерден алдын этиле болгъан. أو غلت فيه. Нечакъы шону ичинде о оьз башына къайнагъан буса да, оьзю бир заманы узакълыгъына окисляться этеген йимик къайнагъан буса да, гьали впитываться этгендир муну чархына деген зат, савутгъа деген булан, шо да гечиле. Къачан гечиле? Заманны узагъы булан хансгъа айлангъан буса. وارتفعت بسبب الغليان. Гьатта шо оьз башына пусхуруп, пусхуруп, пусхуруп дейми шогъар, не дей шогъар? Оьзю бир гётериле, пишгъип, пишгъип, айтыгъыз, бизге арсама кёмек этигиз. Шо гьасили винный уксус бола, хансгъа айлана. О бириси гьаракъылар йимик тюгюл, йыллар булан, юз йыллар къойгъанда гючлю болагъан о тайпасы. Бу хансгъа айлана. Гючюн тас эте. Пишгъип. ثم نزلت, нечакъы пишгъип гётерилип, сонг тюшсе де дей. أما إذا ارتفعت بلا غليان, оьзю гётерилген, пишгъыгъан, بل بفعل فاعل, бирев бир зат ташлагъан шогъар. Пишгъыгъан кюйде бар чы. فلا تطهر, о заман шо гьаракъы таза болмай. وإن غمر المرتفع قبل جفافه. Шо пишгъи гётерилген затын гьали къуйсанг да сен чолпу булан, къайтарып энишге тюшгюнчеге. Шо да ярамай. أو بعده, къуругъан сонг яда къуругъунчагъа. بخمر آخر. Сонг башгъа уьстюне гьаракъы гелип къошуп турсанг да, шо бири де таза болмай уже. Сен бир уже къошулду чу огъар бир зат. Неге? Гьали биз англатдыкъ. Гьаракъы таза бола, башгъа нажас затлар таза болмай дедик. Гьаракъы гьарам болмакълыгъы, о изначально юзюм гьарам тюгюл эди чи. Гьарам болмакълыгъыны себеби эсиртеген болгъан саялы эди о чу. Сыгъып этеген кюю бардыр, мени англавум ёкъ олардан. Чагъырдан сыгъып этди, эсиртеген этип. О вакъти болду гьарам. Амма юзюм гьалал эди. Къайтарып шо алдынгъы кююне тюшген заманда шо, эсиртмейген болгъанда, къайтарып гьалал болду. Къайтарып шо нажаслыгъы да тайды. Нажас ону этмеклиги де шо эсиртеген болгъан саялы нажас деп къойгъан эдик. Гьали биз айтгъан эдик, гьатта таш ташлап къоюп къойсанг да, шо да зарал эте дедик. О ташны къойсанг, хансгъа айлангъынчагъа. Амма бир затны ташлап огъар, къайтарып сразу тайдырып къойсанг, таза зат буса ташлагъан затынг, о зарал этмей. Шо хансгъа айлангъан заманда шо зат таза бола ала. Амма сен шогъар ташлагъан затынг, оьзю ташлагъан зат да нажас буса, о уже хансгъа айланса да таза болмай. Неге, сен нажас затны къошуп этдинг. Например, бир донгузну бир гесегин салдынг, нажас зат. О уже о нече хансгъа айланып алса да, гючюн тас этип, уже нажас къошулгъан. Сютге ташласанг нечик бола нажасны? Аппакъ сют де нажас бола. О неге болмасын? Шу еринде англама тарыкъ. والذي اعتمده شيخنا المحقق عبد الرحمن بن زياد أنها تطهر إن غمر المرتفع قبل الجفاف. Гьасили, والذي اعتمده شيخنا المحقق عبد الرحمن деген ерде къоюп къояйыкъ. Алгъасав да болду бизге. والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي، شكرا. نورت دربي، شكرا. شكرا يا رب. شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي، شكرا.